lam shagu hpe dang di ya lu ai Karai Kasang hpe a la nga let, chyeju ningnan hpe hkam la lu ai asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga law. Karai Wa a chyeju hpring tsup ai, ngwipyaw ai chyeju manap rai u ga law. Dahpawt anhte rau sha n-gun jawm la na mungga ga baw gaw, Yehowa hpe a la nga ga, Yehowa hpe a la nga ga, Chyum laika hpe e hti na re. Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 31, Yehowa hpe a la nga ai ni chyawm gaw, n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai, shanhte gat timung hkyi ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm na n rai. Ndai Esaia laika daw kaba 40 kaji 31 gaw, grai myit ru tsinyam hkrum nga ai, myit mada shara htum mat ai zawn hkam sha nga ai Israela amyu masha ni hpe e n-gun jaw ai ga rai nga ai. Esaia laika daw kaba 40 kaji 27 hpe anhte yu dat ai shaloi, Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hta, nau ru yak jam jau ai lam hpe hkrum ai a majaw, Yehowa ni a lam hpe n dum ya sai kun nga nna hkam sha ai lam ni, tsun ai lam ni law law nga ai majaw, Yehowa ni a lam hpe n dum ya sai kun nga nna hpa majaw tsun nga n ta? Yehowa gaw nga yawng nga pra mahkra hpe e hpan tawn da ai Madu re ai, n htum n wai Karai Kasang re ai, dai hpe dum mu. Karai Kasang gaw n-gun yawm ai n re ai, hkyi ba mung hkrum ai n re ai, shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya ai Karai Kasang re. Dai majaw, kaning re aten hta rai timung, Karai Kasang hpe a la nga let, asak hkrung nga mu, nga na ndai gaw e, n-gun jaw tawn da lam hpe e, mu lu ai re. Kaning re lam tsinyam hpe e, ru yak ai lam hpe e, hkrum kadup ai rai timung, myit n daw mat ai sha, Yehowa hpe a la nga ai shaloi, Karai Kasang hpe a la nga ai ni a asak hkrung lam hta gaw, kalang zawn, singkaw nnan hte bai pyen lung lu ai asak hkrung lam hpe hkam la lu na re, nga na, ndai gaw e tsun tawn da lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw, ndai gaw kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung lu na, nga na, ndai Esaia laika hta e lachyum shaleng n-gun jaw da lam hpe anhte yu ai shaloi, ndai kalang ngu ai u ni gaw, kaga u ni hte shai ai. Shanhte gaw 70 ning daram asak hkrung lu ai. Rai timung, asak 40 ning daram gaw e, shanhte a singkaw ni rawng gaw run hkrat mat nna, shanhte grai machyi ai lam hpe shanhte hkam sha ai. Shanhte a lagaw lamyin ni gaw malawk mat wa, dai majaw grai machyi tsinyam hpe shanhte hkam jan lai di ra majaw, nkau mi gaw shanhte a ndai prat gaw e, matut na asak hkrung lu na matu n kam shakrut mat ai, asum jaw kau ai. Nkau mi gaw grai myit marai, atsam marai dat nna, shanhte a asak hkrung lam gaw grai shakut sharang ai hte e, shanhte lata la ra ai. Dai majaw, kalang ni a prat hta asak 40 ning du ai shaloi, ndai amun ni run hkrat mat ai, lagaw lamyin ni gawng mat wa ahkying ten hta, grai n dang hkam na zawn nga machyi tsinyam hpe shanhte hkrum sha majaw, ndai gaw shanhte hkrung na kun, si mat na kun, ngu ai hpe shanhte lata la ra ai. Dai majaw, matut hkrung mayu ai ni gaw, myit marai, atsam marai dat nna, shanhte htaw grai tsaw ai lungrawk de shanhte pyen lung nna, dai gaw e shanhte sip sip nna shata kru daram, ndai shanhte a run mat ai lamyin ni, ndai gawng mat ai lamyin ni, run hkrat mat ai ndai singkaw mun ni bai tu wa hkra shanhte gaw, dai gaw myit galu galang aten la na shanhte azim sha nga let, jan shingkang a ndai n-gun hpe la na shanhte hkam sharang ra ai. Ndai shata kru ram shanhte grai machyi ai tsinyam hpe shanhte hkam sharang lai di ngut sai nga jang, shanhte singkaw nnan ni bai tu galu wa na, shanhte lagaw lamyin ni n-gun bai rawng nnan bai tu wa na, htaw grai tsaw ai de, mi na lata zawn shanhte bai pyen lung lu ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta mung, ndai kalang ni a singkaw run ai ten zawn, lamyin gawng ai zawn rai nna, aten langai ngai hta e mabyin lama ma a majaw, grai myit hta e, anhte n lai di lu na zawn nga hkam sha hkrum ai ahkying aten hta e, ya, anhte shinggyim masha ni gaw kalang lang ru yak hkrum sai nga jang, tinang hta grau n-gun ja ai ni, karum lu na zawn re ni hpe myit mada ala chye ai shinggyim masha ni re. Rai timung, ndai Esaia laika hta Karai Kasang chyu sha, i, anhte a shingbyi lunghkrung re nga na, ru yak tsin-yam hkrum nna, i, hkam jan tawt lai lu na matu, karum ya lu ai Karai Kasang kaw ala nga ai ni chyu sha, i, kalang zawn singkaw ningnan hte pyen lung lu na re nga na, ndai kaw e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai. Dai majaw dai ni hkawhkam Dawi mung ndai lam hpe shi atsawm sha chye nna, dai majaw Shakawn Kungdawn 103 kaji 5 hta, Karai Kasang hpe kamhpa ai, Karai Kasang hpe manoi manat ai masha ni a asak hkrung lam hta, i, Yehowa gaw kalang zawn ram prat bai pra shangun nna, mai kaja lam ni hte shakat na re nga na, ndai kaw e n-gun jaw tawn da lam hpe e mu lu ai re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, anhte a mayak lam ni hpe anhte hkrum katup wa shaloi, i, anhte hpe karum ya lu na kaga lam ni hta anhte tam nna ala nga ai hta e, lam shagu hta e, mungkan ga mahkra hpe hpan tawn da na madu nga ai hte, galoi mung atsam ningnan hpe jahpring ya lu ai Karai Kasang kaw kamsham ai myit hte ala nga ai rai yang, anhte asak hkrung lam hta e Karai Kasang gaw mai kaja ai chyeju lam ningnan ni hpe e anhte hpe shakat ya ai hte e, ram prat zawn rai na i, n-gun rawng ai asak hkrung lam, chyeju ningnan ni hpe hkam la lu nna, kalang zawn i singkaw ningnan hte ntsa de pyen lung lu ai zawn, anhte mung Karai Kasang kaw na chyeju lam ningnan ni hpe bai hkam la nna, grai ngwipyaw ai Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam ni hpe anhte gaw gap lu na ga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta lam shagu hpe dang di ya lu ai Karai Kasang hpe ala nga let, chyeju ningnan hpe hkam la lu ai asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte tsun gun jaw dat ai law, grai chyeju kaba sai.